Au khapangni takhoktai bukhuk song tini Aisha thei thangmani yak olo tini bini buma tini besano kumajagai mato nung biang go thangka nung ani gana phaidi hanai tini kamang tini mokol muktri yormang tini bo kabui tongnani nangkha Aisha deborma kajangnani sekang belai khano khatung khajake tongthogui tongmani bo kajangnani henai tini belai khano khabang sarangjak tongmani phiaba tini o imang bini o kajangnani henmani tini mupliksa haije ingei thangjiu phiaba bini kalbari henai tini thangmani tini bini gethyo thangmani haije kalaisiu je bini kalbari o thangnai rok जों बरंनि नगो थांगै नायमानि परे सावै मांखा आयसा देब्रमा ओंखा ब खरकसा मोसाना गोरों बा बरक रंनो एन्टारटेनमेन्ट खायै तंनानि बेलायखनो गोरों जत बरक बायनो फिरिके तंगो हनै जों कक्तमानि बिसिंतै बा बिनि मा फासंनि खक्तै जों सावै मांखा बिनि आयसा बा amo sumchok khaimani dongha bo je bini kailari bari wonon bo thanyani nangka bini aisa himabai bini amani mokolo belai kheno muktre kuplong tai bini asai song tongmani bo borok khorong naisi bo phayung masa bono berei khoroksa okora ngei nukhungni tongmani hiaba bo bini ti salo thei thangmabai bini mani mokolo belai kheno mokol muktrei kuplong ngei tongkha Aisha deborma botamo saya samung khaima tongkha bini bo kaijangmani bini bwsaibai phano se ma tongranglia khapangni takhotei bukhuk song जों Aisha debormani theimani notuyei borokni nok nukhungni borok bai kok salaimani bisingtui bo जों khanaka je bo kebo bai walai mabo gorei tebo bai hanja salai mabo gorei aboni bisingtui bo जों puitusaya ngei bini nukhungni borok rokno borokni nok gana gini ba je Aisha debormani borokni kanini lokorokno bo borok aroni borok bai ang kok salaimani bisingtui borok bo akokno sao je Aisha deborma bo khoroksa borok thandar khe tongnaisi kebo bai kokrok bangmani kerei hene borokni kamini lokorok bo sai khenarka thungno serai ke phaidi hingke khapangni takhotei bukhuk song norok omma bino kisa nai ne laibi jotono no hambai।